qui l'empêche de trop bouger et qui le protège aussi des infections. C'est un peu le garde du corps personnel du cœur. La péricardite aiguë, c'est tout simple. C'est quand ce garde du corps, ce péricarde, s'enflamme. Et là, les deux feuillets de l'enveloppe se mettent à frotter l'un contre l'autre. Et bam, c'est ça qui provoque cette douleur si vive. Et parfois, en plus de ça, du liquide peut s'accumuler entre les deux. On appelle ça un épanchement péricardique. Juste pour qu'on se rende compte, normalement, dans cet espace, il y a une toute